panggil supaya lebih kuat saksinya nanti. Panggil dia. Panggil si Puro. Setelah dia kita tanya, kalau memang betul-betul itu perbuatan si Mali kan bisa Bu Eti kita panggil lagi. Panggil si Eti. Nah, ini kalau memang nggak dipanggil semua nggak tuntas, Amir. Malu dong. Malu dong. Iya, tapi jangan dong dong gitu. Ya emang dong tuh nggak apa-apa. Per, Topel. Ya, Pak. Udah begini aja nih. Lah, kata pala pusing aja nih, enak dulu. Oh, perut mulas, kepala pusing. Iya, jadi tidur deh, kerjaan nggak dipegang-pegang. Mata gelap ya? Ya kadang-kadang kalau lagi jalan. Asal mantu gua ulah, gitu ya. Oh, itu ulah, gitu. Itu kan tanda-tandanya kan? Hah? Tanda-tandanya kan? Udah ini, udah rame bener nih. Mau orang mana jadinya? Pas kalau gitu. Dugaan ini saya terang-terangan aja dah. Gue jadi bingung. Apaan sih yang lo ngomong? Meres sama pikiran lo. Kalau gue bilang pusing, muntah-muntah. Enggak, masa sih enggak. Pokoknya enggak apa-apa, masa sih biasa-biasa aja. Kan langganan, Pok. Tetangga sih udah banyak. Ya kan mana perempuan ada laki tuh. Ini kena ini. Kena dagan. Kena dagan gue dong. Dek. Udah berapa bulan sih? Dek. Apa? Bukannya bunting. Wah, lu sih bener-bener ngotorin kampung dah. Siapa yang bilang? Kuat-kuat amat RT. Lu sih bener-bener, Ti. Udah banyak orang pada ngomong yang pada datang ke kantor kelurahan, ke rumah gua. Hah? Sama siapa lu buntingnya? Bunting sama siapa? Nggak punya laki. Emangnya saya ayam negeri bisa bunting begitu aja nggak punya laki? Ya akuin aja, Po. Akuin aja kalau kita berbuat mah. Jangan malu-malu. Apa yang diakuin? Besok siapa, sekarang siapa lah. Jadi manusia biar beneran, Ti. Apa? Buntingan apa? Kan gue yang malas bagaimana RT-nya. Boleh, ini ngotot di sini belum ketahuan orang apa-apa juga. Ngomong aja, mendingan. Mau 1, 2 apa? Mau gimana? Nah, RT. Siapa? RT. Mali. Wah. Mali. Sama si Mali. Lu bagaimana sih dong? Lah itu kan si Mali mantu gua, Ti. Lah bagaimana sih urusannya? Saya juga tahu. Saya juga tahu mantu Pak Bodong. Lah iya kenapa? Berbuat sama orang lain kan sama siapa kek? Berbuat apa? Begitu. Gua nggak berbuat apa-apa. Ini kata RT, bagaimana sih urusannya? Bener dah lu sih. Kenapa? Jadi berapa bulan dah? 3, 4, 2. Orang mau bunting dia bilang bunting. Gua nggak apa apa pada jahat sama gue lu. Aku fitnah. Itu. Apaan? Disiplin, makanya disiplin nih. Pakaian bener nih. Pakaian. Ini mau pemilu juga kapan? Bahkan nggak disiplin, pakai pet biar benar. Ya. Dong. Tali periwitan benar, disiplin. Mau disiplin nggak? Nih, begini badan disiplin juga, jangan sembarangan, baik. Enak aja lo duduk-duduk, RT. Emangnya? Lanang yang mana jadi laki bukan urusan. Brengsek, gue udah tuduh, gue nggak mau, gue nggak terima, gue nggak terima, gue nggak terima. Gue nggak terima, gue nggak terima. Gue nggak terima, gue nggak terima. Coba anak. Gue udah tuduh bunting, Mat. Gue udah tuduh bunting. Banyak si Mamat. Wah, bilang banget bakal punya adik. Oh, biar Mas Maya tahu lu. Tahu lu, Mat. Apaan? Lu suka ngintip malu nggak? Kagak. Terus terang aja mendingan. Mali suka datang Mali jam berapa? Mali. Siapa? Mali. Mali. Kagak pernah. Ah, jam 12. Oh, nggak pernah. Kagak pernah. Berapa kali? Ya, nggak pernah. Bawa apa datang si Mali? Bawa apa? Bawa apa? Nggak bawa apa-apa. Dek. Bagaimana? Bagaimana? Besok pagi-pagi lu ke kantor kelurahan. Ngapain? Ngapain? Ke sono ngapain? Nanti gua mau tanya si Mali sama lu, gua beresin nanti. Biar dia. Ini gimana Pak RT, masa sampai sekarang belum ditanganin juga urusan Eti bunting. Jangan didiemin aja dong. Mudah-mudahan gua yang buntingin. Mau nih soal Eti? Iya. Mana pelurahnya? Jangan begitu dong, enak aja. Nanggok duit karang tiap bulan, nanggok duit sampah tiap bulan, tapi orang bunting nggak diurusin. Bukan, saya mau nanya kelanjutan laporan saya, mana kok belum diurus-urusin juga orang bunting. Kagak ada keamanan datang nanya-nanya, nggak ada hansip yang sini ngintip-ngintip. Gimana urusannya? Wah, apa mau buntingin gede? Pak Eti. Masa kan dia kerja terus. Pak Eti. Kerja di mana? Siapa? Iya, dia selidikin terus. Siapa yang selidikin? Mungkin belum buktinya belum. Malah saya yang tiap malam kagak tidur nyaturan kagetan si Mali datang lagi, saya mau tangkap basah. Nggak lihat si bodoh, nggak lihat si Nur Tompel. Oh, jadi Pak Amir juga membantu gitu masalahnya. Iya, saya bantuin. Ya syukur kalau begitu. Lah hansip dong mesti juga. Emang saya aja. Ya siapa tahu kalau nanti ketangkep betul kan Pak Amir udah ada buktinya. Maling udah digebukin belum? Siapa? Maling. Ya belum, kan belum ada buktinya. Tapi buntingin kan udah. Siapa aja? Buntingin kan udah sih, Eti. Ya biar buktinya udah, tapi malingnya kan belum betul perbuatan dia. Pak Udang. Ya, Pak. Pak Bodong saya mau tanya, mau nanya sama mertuanya. Pak Bodong. Pak Bodong. Ya. Sini Pak, minta tolong. Ini soal bunting saya kalau malam suka ngintip di rumah si Eti. Mau nangkap si Mali, kagak datang. Begini, Pak Amir. Lu mau aja Pak Bodong. Ini udah Ini. Pak Bodong, ini begini. Ya namanya kita kan orang sekampung. Betul, betul. Kalau umpamanya emang bener si Mali yang buntingin, kalau umpama perlu biaya, saya yang biayain, yang penting jangan malu. Saya juga Di rumah aku nggak deh? Soal si Mali saya tanya belum ada pengakuan. Gebukin. Ya kan dia orang udah gede, masih kita pukul. Ya emang kecil buntingin orang. Begini Pak Amir, ini kan sumber utamanya dari tukang sayur di Sikuro. Ah iya dia tuh, mau nggak diborong. Pokoknya masing-masing diborong. Hah? Jadi apa salahnya kalau Sikuro ini kita panggil supaya lebih kuat saksinya nanti? Panggil dia. Panggil Sikuro. Setelah dia kita tanya, kalau memang betul-betul itu perbuatan si Mali kan bisa Bu Eti kita panggil lagi. Panggil si Eti. Ini kalau memang nggak dipanggil semua nggak tuntas Amir. Malu dong, malu dong. Iya, tapi jangan dong gitu. Ya emang dong nggak apa-apa. Pel, Tompel. Ya Pak. Tompel. Ini dia lagi banget ya. Tompel. Coba. Makanya punya kuping biar ini tiap orang panggil nyamperin. Jadi bagaimana Pak? Sekarang Pak Bodong sama Tompel coba cari si Kuro. Kuro. Mali gebukin aja. Tompel sama Bodong. Mali gebuk. Loh, biar ngaku. Coba nih, coba cari nih. Cari Kuro. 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 Ini kan sayur. Ya. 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 Begini aja Pak, Pak Lurah. Gimana Pak Lurah ngomong Pak sama Mali di kamar? Bisa. Nanti saya selanjutnya akan begitu nanti. Terus tanyain dia, lu Mali kan dapat bini juga, dapat duit juga gitu dari Pak Amir. Iya, nanti saya kalau memang betul-betul dia ngaku nggak begitu nggak jadi masalah Pak Amir. Bukan malu kalau Pak Lurah bisa dipindahin tahu nggak? Iya. Hansipnya bunting, Hansipnya buntingin orang. Iya Pak, Hansip mah nggak punya bunting Pak Amir. Ada juga kalau si perempuan. Ya bisa juga. Begini, kalau memang begitu nanti kita tanya buktinya si Kuro. Ini saya 2 kali ngelapor nggak ada yang tercatat kok. Udah. Mana catatan nomor berapa? Tanya apa RT yang nyatet kok? Udah. Ya kan urusan bunting mah tiba bunting aja nyatetnya bukan gimana? Kalau hilang barangnya apa-apa yang hilang. Gitu. Kalau dia beranak, beranaknya gimana? Ya beranaknya dari emaknya. Bukan di rumah sakit mana? Ya di rumah sakit banyak rumah sakit, makanya kita panggil dokter dulu sebelumnya dia lahir. Bukan, nanti bisa rumah sakit diajak ngomong, diajak kompromi lagi. Nah, nih, ini dia nih, Kurok nih, ya Rok? Ya saya lagi dagang ada apa nih? Nih, si Eti kan tiap hari beli mangke kan? Oh iya Pak Lurah. Dia buting kan nih, ngidam nih. Cuma begini Pak Lurah, dia tiap pagi tiap pesan mangke terus sama saya. Tuh, bukti mangke. Lo cariin deh yang muda-muda, Rok. Bu Eti itu. Bu Eti itu. Pesennya. Oh iya, ngidam apa nih? Gitu ya. Kalau ngidam, nah tentunya buat adik si Mamat dong, gitu. Oh, jadi sangkaan Kuro orang pesen mangke. Bukan sangkaan, mau ngidam. Kok sangkaan? Iya, itu kan cuma ini. Siapa nih? Bapak si Mamat itu. Tahu deh ah. Tahu hansip, tahu ada sayur. Tuh. Itu. Kata siapa tuh? Bu Eti. Kalau dimasuk aja ke dalam mangge. Ngompol. Ngomong. Jelas. Maksudnya waktu ditanya, Bu Eti siapa sih bapaknya tuh anak gitu? Iya. Ditanya.